الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، هذا مؤمن أو تكون إباميهم دنيا متيجا إباميهم الله سبحانه وتعالى ينقلكمكو إكلانجي الدعاءكو إكلانجي مي إكيكي كنكمو دنوا إكلانجي إيمان وني إكلانجي نفنا حادوغا إهنكمو أدين فدان مي مؤمن أو تكون එබෑමිහුන්ගේ ඊමාන්කම් ෆුරිහමෝමෝගේ එම්මෙ මුහිම්ම අසාසි කමකී යයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඊමාන් එම් ඒ ඉන්සානා khluqu korawwa ene rizqu devwa enage kankam balhattawa ena e faratakan alukan kura farain ehema e farata baddal kurmuge shawweri kamaki yai hama gamus komme mu'min alegge kibaga hunnan jehene sifaini ehni mi ena eha dostwande duniyege dostan heda korane kalangen alwati umaga e kalange kiyamanterikan ada kurmuga enka memihage emme bodu shawgori kamaki yai Allah subhanahu wa ta'ala baddal kur ed haqiqat ko dibe emme bodu ufaweri kamen ekamaki ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam akadek faanuge hadith ga bayan ve asfawe mi kadifan hadith ko korawa fani man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa Allah subhanahu wa ta'ala ya baddal kurma mi baddal Allah subhanahu wa ta'ala baddal kurmuge mi Allah subhanahu wa ta'ala baddal kurma lobi wami hikkamu gawanina ekanange baddal kurma shawgori kama ekamal lobi kurami hikkamu gawanina ekanange wes lobi korawani mi hikka baddal korewum em haqiqatuge warab bodu sharafenge ei adam tahuge veri emme mativeri wanta ilahu ekalange eba lobi korawwa ekalange ala ekalange baddal kuruma ge shawgori kama lobi e alage hituga wati ekalange eba lobi korawwa e alaka baddal korewum adiyam fada mi gani kolwes kadefan bayan ko dewafe man kariha liqa Allah kariha Allah liqa Allah subhanahu wa ta'ala baddal kuruma mi ekamame duga ekala mi bangno nuruhun teri wamiha ekalange baddal kuruma nede mi hakame duga ekalange wes nuruhun teri odi gannawe mi haka baddal korewum ehma mi ala mi ala enage we rabba meduga ena ehi kura ena yaqin kura gotigge maccan ekalange wes mi haka de terega muamalat korawon ekalange baddal kurumuga shawgweri kama lobi korije kamuga waninam ekalange wes lobi korawa elaka baddal korawum adien fada e alaku ekalange baddal kurma nurhun teriwa kamuga waninam ekalange wes elaka baddal kurma ekalange adi nurhun teri wadi gannaw mi kotam man nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadith ko korawum rasul sallallahu alaihi wasallam ge amikambanu aisha radhiyallahu anha mi dannawani e allah nabiyya माने की मरुगे वाहक तोय तिविदालवन ए माने कोम इंसान को स्मरण मी कमरुवा का ने देने तो मरुवा का ए यद मोमिन ओलेक्कम गवीना मविस एन बेनवन वन मरुवा कश मोमिन ओलेक्कम गवनीना बेनवानी हम गिन दुवहु दुनियेगा हम एन गहुलुन्ना अदिन फदान अल्लाह कियमन तिरिकम गिन दुवस्ता गिन मे हम हेदा पुरमा अदिन फदान नुबा ओलेक्कम गवनीनम सेन बेनवन वन मरुविगिन दाकश एमे आयशा रदियल्लाहु अन्हा सवाल करवन ए अल्लाह रसूलाय मरुगे वाहक तोय ति बयान करवनी हरमिंग तेरिन कोम्मे मियकुस मरुवा का नेदेनी ते मरुवेगे अल्लाह बद्दलु मियन्न एम मरन नुरहुन तेरि उमकीये एकलांगया बद्दल कुरमा नुरहुन तेरि उंतो मी असवन हेंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मी एकमुगे तफसील बयान को देवे कलेफान के हदीस का असवनी आयशा ehnaku nune e mu'minu alage gata maru anna hinduga eto maru anna hinduga malaike bekanu wadagen e mu'minu alayam ufawirkam khabar devwan Allah subhanahu wa ta'ala rusawa wadigatuma ikalange rahmata swarugege matveri ni'mata miuniha kamege khabar devwum e ala e hisabun fashgena lobi qur'ane Allah subhanahu wa ta'ala baddal kuru ya khilafa nuba alekam gawani nubami hikam gawani nama ena kariya maru anna hinduga mi malaike bekalun Allah subhanahu wa ta'ala ge kofa imihiga maccan hurikama ikalange nuruhun terikama ikalange adaba miuniha kamege wahake miheka bayan koddum ene hisab beinwen wan ekalange baddal kurakash ehma hisabun ekalange wes miheka baddal kuruman adin urhun teriwe odi gannawane kamu ehma algonme nenginda kamaki mi mu'minu alawes hagigatu gena beinwen wan ham duniya du ko fadakash ehna mas maruge wagutu ama malaike bekalun wadagen e mu'minu alaya sabit kon devwad kuriyan hori Allah subhanahu wa ta'ala rahmata ni'matuge wahaka bayan koddum ehim hisabun ena beenuwan Allah subhanahu wa ta'ala baddal kuruma ena kaarige ewagutuga etabbay kurumun dane ena mi abami huna wakigen daati ehna mas ena ge hituga
Allah subhanahu wa ta'ala baddal kurmuge shawber ke obra ma bodwan eham kam ena beenwan Allah subhanahu wa ta'ala hadrata eburi digma ehme hama ifadan mi maruma fo kawwala baali kam ga wena mas mu'min wala iden aha gingus kawwala ladinuma ehme kami kashkama kemige huriha kamebes avas kuruma ki ei barulifwa kam ei kafun mi ei brank hino mi hinewun kam ga wena mas kafun kurun kam ga wena mas kashnamadu kurun kam ga wena mas walulun kam ga wena mas mi huriha kam ga avas kuruma ki ei sunna wegen wa kam ei awha mu'min wala ena benu watana gendi mattaka ehme mai hagegatuga mi waram mativeri kamen ei mi kadibe ei enage we raskadange baddal kurumuge emme furutam marhadai eme marhalage tere emi haya baddalumge mi kanka mi annani ehka mo mu'min wala ena ge we raskadange baddal kurumuge shawber kan ene hitu gonnane adi ya kiga hama swarugega emi haya liben emme bodu nimataki we sei enage we rabbu fed ehma ek waaka irad korbiad program terega tan hissa kolla